Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, wa hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah, pertama-tama malam kaum ini selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena aku ini lagi bikin Allah Ta'ala sehat dan bikin Allah Ta'ala kesempatan kehaga sehat, kesempatan dan keinginan. Maniwat minak muakhir ramji saya agak tidak apa sehat mau tidak cok atau buat mune saya sehat tidak mak untuk kehaga mak juga katong buat saya sehat haga tidak itu mak untuk kesempatan mau juga ada cok atau nah, saja syukur alhamdulillah. Maka biji kini Tuhan telu seno sehat, wek kehaga dan kesempatan. Maka belajar hadir susahnya pojono. Buat dan semangdo keritukan sama sekali, badannya sehat, munyai merawat, kidang mawai haga. Buat ne. Nah, jadi memang ini adalah petunjuk pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beriring salam mudah-mudahan dilimpahkan Allah Ta'ala kepada junjungan alam baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kilau ni ibu nyanyi menjung apa cecok? Cecok. Itu ada ibu-ibu iki mau cecok mau mereka. Tapi di kursi sebenarnya akan buka kursi sini rumah sebenarnya akan dibuka. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, lalu kalian Bu? Dina alasannya sekian dua mak cecok, mak menjong harus cecok menerima keliaan. Nah, tak ada keliaan dong. Kalau keliaan malah lihat dia. Jadi maaf ya aku agak menjong juga. Kita pakai keliaan kan? Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, kepada pengurus masjid atau panitia PHBI Masjid Riyadhus Shalihin, ajo kata bangun kita bangunnya dia ya sekian 2 media tahun saka sa akhir dibandasi ajo sekian 2 media alhamdulillah ada 3 tihang jadi media luat jadi terrisau pada undangnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kemudahan zaman lampau ini masjid menjadi sebagus. Panitia PHBI yang saya muliakan dan dimuliakan oleh Allah Ta'ala, kepada Bapak Peratin Pekon Urut Manik yang belum sempat hadir juga, mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan sehat. Dan beliau mau agak hadir di tengah malam tidak menewat acara saya sama beliau, saya pada cuti bagi rumah. Juga seluruh jajaran api aparatur pekon atau saya ditugaskan mewakili beliau juga, kepada Bapak Kepala KUA juga sempat hadir, khusus kepada para alim ulama, ustaz, guru ngaji, sesepuh pekon, setuha-tuha pekon, saya selalu menasihati kaum ini, bakas tuhaji, walaupun mau kita tidak pengalamannya pada cukup utama. Hanya ulun tumbai, bakas tuha jelma-jelma tuhaji Quran buha, mawat dola cuk dibaca lagi, kidang tulah kita capak. Jelma tuha, jadi mawat mengaji. Mawat dah cuk kerja lagi, mana cuk dikayun lagi, lalu Quran buha, agak dibuka samaknya, kidang tulah kita capak. Kemudian kepada hadirin wal hadirat, khususnya adik-adik grup Kosidah luar biasa nih sebagai generasi penerus tidak membayunya mengaduk sebakas. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, ingin sejenak memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Quran, di dalam Al-Quran lalu jelas disebutkan, Subhanalladzi asra, Maha suci Allah yang telah memperjalankan bi'abdihi hambanya. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ini Allah sejawab, Pak. Tidak mani akan di sini Al-Quran. Jadi kalimatnya aja Maha suci. Aku bani Allah Ta'ala, nyak saya Maha suci. Maha suci Allah Ta'ala, nyak saya Maha suci. Nyak lalu memperjalankan hambaku. Siapakah hambanya itu? Junjungan alam baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari Masjidil Aqsa, Asra memperjalankan pada malam hari. Dua peristiwa, Isra wal Mi'raj. Isra itu adalah perjalanan malamnya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Wal Mi'raj, Mi'rajnya itu dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Jadi dua peristiwa. Rasulullah diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan hewan makhluk yang bernama buruk. Buruk ini di dalam kitab Qisasul Anbiya ini, buruk itu adalah badannya seperti himar atau seperti kuda, tapi wajah nih kuda nih hijau jelma, mirip dengan bukan jelma. Maka tumpai wek gampang buruk di jualan itu tumpai tanam mana lagi gampang kuda kudu ini mulai singkong alat wek siapa nak ngedok tumpai gampang mulai singkong. Buruk ini bahasa Arab ini barqun. Barqun ini kilat. Kenapa disebut buruk? Karena langkah di buruk itu sekali melangkah itu ujung pandangan manusia. Orang kecal, dikecal ya jet. Jadi lagi cutik ya jet. Ya ijam di Mekah kau, ya Indonesia di Mekah 9 jam. Kidang ki makai buruk kalau dilepas mana sekali melangkah udi ujung pandangan manusia dilangkah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, dalam ayat ini jeno subhanalladzi, maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Inilah hebat nih perjalanan, hebat nih peristiwa apabila Allah yang memperjalankan perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ini berapa negara saya terlewati? Jak Arab Saudi, mik Palestina. Cakak mi langit ketujuh, mawek genok sebingi. Jak Isa, Rasulullah berangkat, semakin subuh ada di lambat. Itulah hebatnya apabila Allah selalu berkehendak. Kepada siapa? Bi abdihi, hambanya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah, satu-satunya manusia yang diakui oleh Allah Ta'ala hambanya, hambaku, baru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Al-Quran nudi disebut bi abdihi, itu Rasulullah Muhammad. Aduh, diakui Tuhan sebagai hambanya. Sebagai wallahu a'lam. Nekam di sini, apa yang diakui Tuhan sebagai hambanya itu Muhammad. Kita tanya nekamnya hambanya Allah lain Pak. Aduh Pak, nekamnya hambanya Allah lain. Hamba Allah. Ibu, hamba Allah lain. Hah? Ani siapa? Oh, ani siapa ketika hambanya Allah? Bapak-bapak, ani siapa saya hambanya Allah? Hah? Siapa sih ngucap orang hamba Allah? Punya Pak Ustaz. Berarti nakam doa sih ngucapkan bahwa nakam hamba Allah. Itu namanya kita wallahu alam diakui atau tidak sebagai hamba Allah. Kita nakam mengaku-ngaku jadi hambanya Allah. Apa yang cakap enggak wah nakam jadi hambanya Allah. Senang juga mau selama nih saya ngaku hamba Allah. Nakam sini ngaku hambanya Allah tantang mak ngadok duit, badan menguyu, mak munyai-munyai, adu mi doktor, belah doktor mi dukun, ya hukumulah mi di jam dudi, nyanggang mi di jam dudi, mak juga munyai, ampai dinana negam ngaku-ngaku hamba Allah. Kenapa bu? Ampai kira du tenggelit, ampai negam berdoa, ya Allah ya Tuhan, punya hamba. Ku hamba ni munyai, baru kita mengaku-ngaku hamba Allah. Coba kita lagi munyai, lagi lamun duit, buat ngaku hamba Allah lupa. Nah, berarti dalam sini kak ngahamba jama Allah Ta'ala ini kak tantang makam butuh kepada Allah. Ki mawai butuh jama Allah, maka ki mawai ngaku sebagai hamba Allah. Api bukti ni anak masjid ada. Kak tantang tenggelit cawa jama Allah, ngadu jama Allah, tantang lamun duit masjid pada lancang-lancang. Ibu bapak membangun masjid itu mudah sebetulnya, kewek duit. Dia nggak penduduk pendukuhan si butuh masjid ini, dia kakak. Hah? 100 kakak ada, 400, subhanallah. Gimana masa duit 100 juta itu ada bapak yang makro. 100 juta bapak payung ya? Dikira deh 100 juta 400 kakak. 100 juga, 100 juta bagi 400 kakak pira? 40.000, 400.000 pira? Hah? 100 juga, 100 juta bagi 400 kakak, 40.000, 40.000 per kakak. Ini Pak, 400. Hah? 400 kakak, 400.000 per kakak ya, per kepala keluarga. Yuk, Bu, denis Bu. 400 kakak di biak mon. Udah pun dengan dibelikan Surya sempat 400 kakak, 400 juta dibagi 30 ya. Ya, baik. 400 dibagi 30 masa mawat. Berapa? Masa 12 mawat. Hah? 120. Taruhlah ya. 120 bagi 30 hari. Berarti sebulan 400 mawat. Sebulan mengambil 400 dibagi 12 bulan pira? Angka pira-pira sebulan ni 400.000 bagi 10 bulan, bagi 12 bulan. Angka 45.000. Taruh ya. 45.000 dibagi 30 hari. Ya kan? Nah, jadi ki minak muari hiyong 1000 gawah kebian 400 kakak no, selama 1 tahun jadi Masjid Nabawi 1000 kebian. Sanggup ibu? Hah, bu, setahun. Kita panitia harus gerak di lamban masing-masing nyepok kaleng gantungkon isi 1000 kebian 400 kakak no. Kayun panitia sing ngidong ini berarti satu hari berarti setiap lamban ini 30.000 kali 400 kakak sebulan 12 juta. Oh. Jadi kalian mau di lamban kita hari kau dan daripada ketika dibaliknya sodakoh subuh bu. Jadi setiap subuh dalam sedekahnya subuh setiap kalian isi genok sebulan dan hitung-hitung keti antak penerima panitia jo panitia takkan tiap sing buka ni kin dalam sing buka ni karena dalam ngitung ni bila juga ya hari kan sedekah paket keluar bu Pak. Inilah kita sebagai hamba Allah, baru mengaku-ngaku sebagai hamba Allah, tapi belum tentu diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hambanya. Hingga baru diakui oleh Allah Ta'ala sebagai hambanya. Lihat Rasulullah berangkat di Palestina, di langit ketujuh, mawek genok sebinggi. Hingga baru diakui oleh Allah Ta'ala sebagai hambanya. Berpacangan ini supaya kita menjadi diakui oleh Allah Ta'ala sebagai hambanya, agar diakui Allah Ta'ala sebagai hambanya. Agar ibu agar, bapak agar taati segala perintahnya, patuhi, jauhi segala larangannya. Mudah kawan biji saya buai kau sepasai di kayu ni, tinggal kau sepasai dihalang angka huas nongau. Lain nak sembahyang kamu, saya dijemput oleh Rasulullah waktu Isra Mi'raj itu sholat, tetapi lain nak sembahyang kamu, saya harus dibuai kau nongau. Selain sholat itu kita kerjakan, kita harus tahu manfaat, hasil, pengaruh dari sholat itu sendiri. Apa yang di Al-Quran? As-sholata tahta anil fahsya'i wal munkar. Hingga jelma rajin sembahyang, maka dia terhindar dari perbuatan keji dan mungkar. Ibu, bapak, dengan kata lain, ki jelma rajin sembahyang, jelma rajin sholat, tetapi jak badan ni jeno di dalam badan ni masih juga ya haga berperilaku, masih juga ngeguaikan kekejian, masih juga melakukan kemungkaran, berarti ada yang salah di dalam sholatnya. Rajin sembahyang, bangun sesenok petang pelunek ni, kapan pelunek Jumatan, petang ada Tuhan di senok. Rajin sembahyang, bangun sesera, iri dengki, ngeliat minat muar ini lebih cuti. Rajin sembahyang, bangun juga ngebudi. Rajin sembahyang, bangun juga durhaka kepada orang tua. Hingga waktu terjadi perilaku tersebut, berarti ada yang keliru dalam sholatnya. Ini janji Allah di dalam Al-Quran. Sholat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Apa perbuatan keji? Berbuat keji itu adalah perbuatan yang menyalahi syariat, tetapi tidak merugikan orang lain. Mak puasa, mak sembahyang, jadi keji. Tapi kemungkaran itu perbuatan tidak sesuai syariat, merugikan minamwari, ngamalik, ngabuli, bebohongan. Ini mungkar. Halo Bu. Jadi ki jelma rajin sembahyang bangun kena periksa kembali sholatnya. As-sholatu imaduddin, sholat itu tiang agama. Hingga lu tiga kau tihang ni, pagun juga adu tihato, pagun juga lamban seno pagun bucok, berarti ada yang salah dengan bangunannya. Wek ginteng ni saya mau pengapun. Ya Pak ya, kia bangunan yang harus didirikan, pagun juga goyang bangunan ini, berarti ada yang keliru dalam cara membangunnya. Begitu pula sholat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo bu, nangam sing ngaji ini kira nangam magara sedalaman pahala, nangam kalau dari akhlak. Apakah kita sudah menjadi hamba Allah yang sesungguhnya? Dan membangun masjid ini adalah nasibnya akan seperti nasib masjid-masjid yang lain, berlomba-lomba sehelau-helau masjid. Setelah jadi masjid helau, tidak berlomba-lomba memakmurkan masjid. Sehingga masjid zaman tano ini kegoh lima keranda lima mayit. Bapak pandai keranda mayit kan? Saya pakai hidung jelma mati ini. Buat gelas no? Mau ni nak. Siapa sih ngebeli ni? Nekam kan? Siapa hiyau duit ni? Nekam. Setelah cimpung hiyau dia umum ke masjid, dia umum ke pegawai masjid. Keranda nekam adu jadi. Siapa saya akan nyoba boleh benar. Wat saya akan nyoba keranda baru itu. Nyak benar. Woi, pegawai masjidnya benar. Hiyau ku paling lama di sana agak mana nyoba. Buat sesegala. Harga hiyau ni gawoh, harga ngebeli ni gawoh, keranda jauh keranda mait no. Setelah dibeli, mawek kuawa gagi sini, sepepehindian agak menangisi. Keranda. Gegoh jangan masjid ni. Berlomba-lomba. Setelah jadi, subhanallah, tiga hal yang hidupnya merana dunia akhirat. Masjid yang dibangun tetapi tidak untuk ibadah. Kedua, Al-Quran yang dibeli tetapi tidak dibaca. Ketiga, seorang ahli agama, seorang santri saya ngajong medok julu jelma simak pada ibadah, hidupnya merana. Aja masjid ini sembahyang pirasok pada murid. WhatsApp sesok pirai sini. Dia WhatsApp kena sesok dia telu-telu. Dan sebab bagas Tuhan, sesok itu kan bisa nak ni. Ini pasal muak-muak. Ayo masjid, aku pun balak ke masjid dan tak udah kita. Kita dah WhatsApp sembahyang. Pakai jumatan Ustaz, antai baju antai isan, antai isan kau ngah. Ke hari raya Ustaz, tetapal kau ke hari raya. Kira setahun sekali. Aku balak ni, pusing kau jadi masjid balak ke barat isi. Mak itu nyepok dana. Tu pun jadi kan ah? Sedih jadinya. Nyak semua, keramik dinyak sebenarnya. Semen 20 sak. Genteng ni lendohnya saya beli. Kita nak nunjuk korang ni kan. Ini nak nunjuk korang ni. Boleh lagak. Podium saya lau ni. Pandai kita masjid. Oh, tu beli mula ya. Rat pun saya beli. Kena numpang ni. Ayo pak. Makmurkan masjid ini. Uyun ku sini pak. Faham bu, Pak? Kemudian yang kedua ada Habib, Al-Quran yang dibeli tetapi tidak dibaca. Dibeli Al-Quran, mana yang kata sana jimat. Dikorokkan ni, kini purung ni kat sana kan ni dia bakul kan ni tu mau dulu. Jaga. Dah, dia jaga. Ngebeli majmuk salib pun ni, ngebeli Al-Quran kan ni, mana yang ke isi ni dia jaga. Mau ngedok Tuhan ni nyanyi Al-Quran ni dia kesan ini isinya jaga mengedok. Agak dibaca. Bahasa dibeli, disimpul jangan dak, dikuok ni dia jaga, mak pernah dibaca. Iblis ni maha kabai Al-Quran. Jin ni maha kabai Al-Quran. Jin setan ni kerabayan jama bacaan Al-Quran ni. Kerabayannya mapi jama bacaan ayatul kursi. Ki jama tulis mahajan kerabayan. Tulis ayatul kursi di kok jama setan mawat kerabayan. Tapi lagi setan zaman tentu. Setan tak cuma kisah kerabayan jama ayatul kursi setan tumbai. Setan tak nama kerabayan. Dibacakan ayatul kursi hafal punet setan. Maka pesanku jemaah bina warilija kisitan zaman tanah ni dan dibaca ayatul kursi ni. Panggul ku kursi ni. Setan zaman tumbai payah ngaguda nak sini. Payah ngaguda tanah mawat. Aduh semua orang pada dalam jadi setan tanah ni baik saya istirahat. Gila karena gawe pesta. Aduh ratong bidu ni setan dia pergi minjak. Oh dia ditinggal api minan sini mengenai nonton pesta. Macam tu kau. Setan yang peminjak ratong kat ke minan. Sengok kau ni. Dia tek dalam nonton nah ada setan. Kira tu kau dia suruhan pada tiang. Jadi setan tanahnya ngada dia manusia ni. Ada suruh orang pada tiang. Duk maghrib Allahu Akbar kali maghrib. Setan keliling agak-agak ni jelma-jelma saya ke masjid ni. Imam juga kan. Takkan ko ya azan, ya si qomat, ya si imam, ya si makmum boleh. Akan diborong ni uji. Sitan di keliling, kinang sitan tano awak dilihat ada. Nah, ini surat pada dia. Kakak anak masjid. Ani beban ini tidak di masjid bang, di lamban gawanakan. Jadi sitan tano hamba. Aduh menikmati hasil di sitan. Aduh terpengaruh ini. Hati-hati Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah. Al-Quran yang dibeli tidak dibaca. Makin lama Al-Quran karena semua lagi apa yang dibaca Al-Quran. Jadi bulan Rajab, Sya'ban. Ah, kira dulu Ramadan kenapa itu sebab itu Al-Quran. Disebut-sebut di atas lemari main lemah nabung. Banyak kata darus. Papan yang kena makan Al-Quran. Kira setelah senang, mak pernah dibaca lagi, disegok keluar. Nah, ibu, pak. Al-Quran dibaca, mak perlu sebetulnya ada sengaja. Sepenting dengan membaca Al-Quran, mak perlu agak sejus. Mak perlu agak membaca Al-Quran, dia agak sengelar. Dalam kebian nih, cukup membaca Al-Quran itu satu ayat aja satu hari. Bu, dengar semua, Pak. Sengayat kebian. Iki nak nemon-nemon enggak? Satu ayat satu hari, satu ayat satu hari. Apa yang ini Rasulullah? Barang siapa yang membaca Al-Quran satu huruf dalam keadaan berwudu, maka akan dibalas 10 kebaikan. Dan aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf, tetapi alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, mim itu satu huruf. Jadi kebian bacalah Al-Quran walaupun satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Anu satu ayat. Mak laju ini baca senang kau. Kejung kau ustaz ni masih bentak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Satu ayat. Agak timbul tak lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Satu ayat saja. Hamim. Jangan jumpa satu ayat dia. Hamim. Kita ungkap kali itu baca. Ini Hamim ngelang jelema. Hamim satu ayat boleh. Lihat boleh Hamim liu satu ayat boleh. Bagaimana kita harus menghamba kepada Allah? Kisolat ditinggalkan jemoh sawah ibu. Wei jelema dipanggang di neraka, disiksa oleh Allah SWT. Lalu senemon disiksa oleh Allah Ta'ala di api neraka, datanglah makhluk. Ratonglah jelema sehelau lihat, ratong menjelma seno. Ijani ku pertolongnya. Ani jelema si dipanggang di neraka no. Siapa kini ku? Nyak ji solatmu. Tumpai waktu di dunia ni kujak sembahyangnya ni. Hau cer mau bang apa ajunya tukang anu mutung, anu nanggungnya guang di koperato. Mengapi bang maknya saya di koperato? Mana kena ni zamannya tumpai di dunia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hanya sama juga. Udah agak kurang maghrib sampai sembahyang asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sembahyang zuhur jam 12 lewat sampai zuhur jam 2. Allahu Akbar, Allahu Akbar, subuh. Salatu khairum minan naum, mak minjak-minjak. Jam 7 sampai subuh. Jam 8 subuh. Mati ku lampunya ni, hordeng ditutup dengan berkelom. Allahu Akbar. Sembahyang. Tunggu jam 8 sampai subuh. Di rakaat kedua ya kunut. Allahumma hdina fi man hadait. Mak yang ngeliat, ya Allah, terpakai ngajinya anakku dia. Oh, dia sembahyang duha. Rajin rajinnya anakku, kok sembahyang duha pakai kunut. Pak dia hari kau ni padahal sembahyang subuh kawasan. Kalau demikian, bagaimana Allah Ta'ala akan segera memberikan keinginan kita? Kita akan berlambat-lambat dengan melaksanakan apa yang diperintah Allah. Bagaimana Allah Ta'ala akan mempercepat permohonan kita kepada Allah? Pantas dalam ingin jamaah Allah Ta'ala berlambat-lambat Tuhan menemani kita pun berlambat-lambat. Sedangkan di Al-Quran, sedangkan di dalam setiap Fatihah, di setiap sembahyang dalam jawab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, hanya kepadamu kami menyembah dan kepadamu kami meminta. Kita tanu mawat, lamun mak percaya sama Allah. Iyyaka na'budu wa togel nasta'in. Ibadahnya sama Allah, tidak ngeluh rezekinya sama Tuhan. Itu pacaran. Is kamu di lagi marah. Bawa baik-baik kamu di nugel. Malah hari baik-baik kamu di. Senangun kitugel gila ni gue ni bebaik. Kibakas ila main kartu, main remi, main gap. Tugel dan sebut gue bebaik. Ini bebaik kami aku ni. InsyaAllah kita jamaah. Amin. Aja ibu, tidak lupa aku mau amin. Ayo bu, sholatlah yang penting. Tapi aduh alhamdulillah, walaupun kesiangan sembahyang ini tagan kok alhamdulillah. Dan kita salah kon kiwat anak di sembahyang subuh kawasan. Aduh nak, ni kau jam 8 je kita subuh lagi. Pancuk mah ni subuh nak. Hati-hati. Jemoh mah hak lebih anak nak. Aduh kita makin percuma cepat cuma ya. Ibu bapak sembahyang nang lamun kateriwon. Api siti tutup nangam, api siti kaji nangam, seno siti kumaikon. Dan ki sembahyang nutup-nutup ulun saya mau nangam belanja. Mani sembahyang zaman tano ye model ni lamun. Baik saya takbir lagi. Allah Akbar. Takbir di arah telinga. Nak kira ki kurang busuk mati putau-putau marah. Allah. Menyiwai sesembahyang ya Allah Akbar. Allah. Lah apa lagi dia tak disalahkan? Turun ditanya mengapi bang diputak-putak. Rupa ni waktu ya agak sembahyang ni mana agak henakon sekanan. Allah. Agak di kanan ko ni. Kidang kanan harus dihadap, diputak pun di luar. Ternyata tutup apa sih kaji dalam jak tumbai-tumbai. Segatong je inuh je ipa-ipa, tagan kon. Allahu Akbar wa saja ni. Mana dia? Allahu Akbar. Tagan. Dan di sana kon mana kaji ni ten yo ono. Negam dan nutup. Oh, ngetren ya. Injuk mau bangkit ngeliat dia saja. Allahu Akbar. Kecuali kita dalam jago guru, pandai alasan ni. Allahu Akbar. Kuat modeh. Allahu Akbar. Kuat modeh. Nasi dipakai nasi, kina ramjak belajar model seno. Kina nutuk-nutuk apa ni alasan dah. Mani kena nu ya sakit tenang. Allah mani sakit tenang. Mana titik ojo kena. Buat je sembahyang ni. Allahu Akbar di bah haji. Buat. Buat siti runtai haji. Buat. Nanti kimi Mekah ibu lihat. Wah haji atau umroh rinci ni buat di sana. Buat sedija, buat dija, buat dija. Saya mengasih ni kita regah jak kerja, kita regah pula dah senang mengasih. Kita selama ni lagi hantar ijaz ni takkan kon. Kita tergah jak kerja, apa lu jalan semua. Oh, ya regah-regah nak. Dah ni. Teman nak serius saja. Lagi bermain. Asal lagi kong tergah jak sinjat je, nah takkan kon. Kita kena tergah punya senang. Bahaya. Perlu dijawab. Maka kecucian. Maka perlu lagi anak. Itu soalnya. Jangan menjaga perbuatan keji dan mungkar itu solat. Saya jawab-jawab di aku Rasulullah Sidratul Muntaha. Wahyu solat itu berbeda dengan wahyu yang lain. Sebagai hadis cukup dikirim-kirimkan Allah Ta'ala melalui malaikat Jibril alaihissalam. Tetapi wahyu solat itu langsung Allah Ta'ala mengambilnya. Langsung Allah Ta'ala memberikan wahyu itu kepada Rasul. Rasul dipanggil langsung ke Sidratul Muntaha. Di arah sehadapan hanya geni ke wahyu solat. Maweh melalui kiriman. Kenapa demikian? Karena memang solat itu menjadi tiangnya agama. Maka sembahyang mudi, wek sing ngucapkan salah satu paham di Islam dengan juga bahwa sembahyang itu tidak ada qadhonya. Mani mengapi? Karena waktu sholat itu buat unyin. Dengan laya jamak kosong. Mehuyu mak kejiwan cecok mejong. Mak kejiwan mejong lagi pedong dengan gerakan. Mak kau mejong lagi dengan isyarat. Kembali salah satu paham dalam Islam yang mengucapkan ini tidak boleh diqadha, tetapi di mazhab Syafi'i boleh. Itu kan. Mani seneng mangan dok selah ni, mangan dok tangguh di sembahyang. Setiap umat Islam wajib sholat. Angkah telu si mawak si ngasih mak sembahyang. Pertama, sanak semakung balik, ngasih mak sembahyang. Halo Bu, Pak ya, perhati kok Pak. Sanak makung Pak. Yang kedua, seorang perempuan saya lagi halangan, lagi ayah datang bulan, ayah lagi halangan lah ya. Saya ketiga jelma luangan. Jemaat nasi mak sembahyang. Jadi kiwat jelma si mak sembahyang, tiniak kamu. Memang itu pun tentu. Tapi mak sembahyang kokong balik. Kita dia duduk ngedok kumis ngedok janggut, berarti lagi halangan. Kita ke kumis, nah, berarti selama 3 hari. Pokoknya salah satu terus ini kamu. Tinggal pilih kau nak ambil mak sembahyang, pilih salah satu terus ini, maka makan ini sesempat. Solat Bu, Pak, sembahyang hasil tenggel ini solat. Yang masyarakat taat, tepatkan waktunya. Lalu si Tuhan Tuhan, jangan Tuhan tinggal menekun ibadah. Makanya pesan jamaah masih murah-murah. Dan terhitung kau lagi ulun Tuhan ram jamaah anak ram. Aduh cukup perhitung ulun Tuhan ram jamaah ram. Agak terhitung kau meneh jamaah anak ram jamaah umpul. Cukuplah mereka susah payah oleh ngurus kok ram tu baik. Bapak ram baru tagan Nguyunkan, tian ada waktu ni nguyunkan ibadah tu. Kenapa Pak Ustaz ini sekarang nulung, kita manusia buang capak penulung. Jangan yang salah penulung Tuhan. Kita meliling acak meliang, jangan menghitungkan orang tua kita. Cukuplah yang mana. Cukuplah mereka susah dengan kabar mereka dan dicampurkan. Maka kita mengantau, jangan kirim kabar yang menyusahkan kepada orang tua. Ngajah mas, kalau dia mau kerja sebulan, numpang-numpang dan cerita. Cerita mesti bang bang, apa nak bang ya kan dia mah. Mulai lagi terus. Saya kerja aku bangun hak melangon kinang alhamdulillah, walaupun mamat. Karena kenapa? Kesusahan orang tua karena ini menjadi susah nekam dulu. Tetapi kalau orang tua bahagia, mendoakan dengan ceria, dengan senang hati, insya Allah kabul. Paham ya? Tapi lagi ya Allah di zaman tanahnya sekampung di sekampung di rumah hab yo yo pak yo dan kira suya. Kerja di Jawa, Jawa kerja, atau ngajong cuti pak kani mulu ke Jawa. Sampai di Jawa sekian bulan tak ketuk nganak dan tak mengulang anak saya. Tikni kau nyamain bapak berangkat tuah melodi dan ketuk nganak luar dan tak uang. Hak bangit ni kuai. Ni Jawa nganak dan tak kau jamak mak ni jamak bak. Pakat ni Jawa lu nganak luar. Ya Allah ya Rabbi, jangan susahkan lagi orang tua. Apa kita Ustaz sekali Jawa ni mak kerja, campak kau kerja weh. Kalau timbak cuti anaknya dipotong. Apa mau naik ke mak? Kedok kowe mawat juga. Hati-hati Bapak Ibu. Ya. Nah, hadirlah hadirat yang dimuliakan Allah. Apabila kita muliakan mereka, Allah Ta'ala muliakan kita. Ayo, Pak. Halo, Pak. Halo, Pak. Lanjut di pengertian. Selanjutnya api dalam Isra wal Mi'raj ini bahwa ajulah dengan diuji Allah Ta'ala jamaah corona mulai dalam ngamanya mau ke masjid lagi apa mau masjid corona Ustaz saya kira semoga corona ini kok kaji masjid Pak Mulai sedangkan kesuwaan di masjid atau edaran pemerintah dangkung sembahyang di masjid buat corona. Nah, ini cinta aku nih, anda cinta. Coba. Kita buat mana? Saya senang. Lumbani corona ini maklum mak lijung-lijung di Indonesia. Mani wat dede, wat BLT corona. Alhamdulillah. Jadi Pak BLT corona. Alhamdulillah. Sampai kapan Fatin? Pokoknya di 2021 ki corona nya pakul BLT ada di corona pakul lanjut kacau. Ki kena cahani kalau corona di dalam lijung-lijung kita. Nah, nangam-nangam cicu kasih doa ni. Ya jangan lupa Ustaz, siapa saya masa terima kau kidang-kidang ibu doa yuk kena yuk. Nanggung sekali saya masa, ada pun masa corona mak lijung-lijung. Kidang saya masa dan boleh suya, itu memang rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takkan kedap titik ibu kan. Kacau, padahal tiba-tiba tidak nyak dan alim dan alim takkan. Nah, nyalah aku sedih, nyalah aku sedih. Jangan. Itu sembahyang, nak cuma sembahyang, pokoknya nak jaga bahagia itu. Tetapi harus dilatih. Jangan masih ada rajin, silakan ibadah. Kita menyepak guru si kebenaran. Ini guru tak ada yang buat guru si mak kebenaran, buat lah. Guru tak tahu. Buat saya dikurung di guru sekarang. Ajar sembahyang. Sembahyang maghrib. Usolli fardhol maghribi Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Allah. Ya kita punya dari Selasa, kita kena kena. Padahal Selasa itu 3 rakaat. Dinilai usolli fardhol maghribi Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Allahu Akbar. Seminggu maghrib. Kira kamu maghrib ni gawang. Jadi dia jadi borong mana Selasa, mana Selasa ni. Dia buat buat itu benar. Zaman sekarang orang-orang sudah tidak mau menuntut ilmu lagi. Ngaku ni apa? Langsung belajar zaman Rasulullah. Rasulullah ya apa? Maknanya Rasulullah solatlah engkau seperti engkau melihat aku solat. Siapa sana kamu ajak melihat Rasul solat? Buat dia sejak melihat Rasul solat. Mau lagi akan belajar sama ustaz, mau lagi akan belajar sama kiai, belajar sama Google. Halo Google, apa hukumnya ngahakal kau makgalan? Nasi gawok, jenang lang lamun gali Google. Maka di jembatan nonyi, kita tumbai ngaji buat guru, tumbai ngaji buat ustaz. Sampai si Tuhan belajar kalau dua sifat 20, selesai 20 karena bulan toriko, weh guru ni tano Google. Belajar di hadapan guru, di takzim, sopan tunduk jama guru. Maka di jelma tumbai sopan, jelma ni pintar, kita ada sopan santun. Mani belajar dengan guru, jelma tano guru pintar-pintar, kidang mak ngedok tata kerama. Bid'ah meninggal dunia, nikah menuju bid'ah. Mengapi makna dalam Al-Quran? Ya kita kuai bilang apa? Mak sampai doa ni. Fatihah sampai mawat sampai karena mengapi jelma masih meninggal dunia ni terputus amal ibadahnya. Saya putus amal ibadah ni saya mati. Kina nggak mau putus dikirim ke jemaah. Sampai gila ustaz. Yang ni guru ustaz tu mai sampai. Kita kimak percaya juga sampai mawat ni. Ngasih menado ketika aku kirim sekam Fatihah aja ija sampai ya mawat. Mak juga percaya menado niku. Mati menaku pokok menaja zaman sekam Fatihah aja. Al-Fatihah Fatihah. Asa kau kana ki sampai mudah minija niku. Jawabannya masih tak. Sampai mak sampainya pokoknya aku mudah minija. Ini sekali jawab mak dah. Atau kipak pun juga mak percaya pernah tamu ni mati. Sampai di hadap tamu ni doa aku si menjal-menjal. Kehatian bawa dia. Ya Allah Tuhan, aku aja tamu ni uji mati ya Allah. Karena sampai di kubur ya Allah, keayun malaikat kijal dulu. Masjid ketenai nai. Pecah. Lagi kehatian, tapi kibani kau doakan tamu kau ah berarti ya percaya doa selesai. Jangan, anak rumah sampai tenang ya, rumah sampai mawar. Kan pas sampai ke saya, aku berdoa kan hak sampai mau. Tetos matanya dia Allah. Ia sakit hati kehatian berarti niku yakin sado bahwa doa ini sampai. Kekiranya aja Pak dan kita cuba kau lihat jemaah yo. Mulai jemaah boleh kat semua panjang. Kena tiga empat ni mati aku kena undang. Ini sekedar api, sekedar memuji sampai atau mawat. Ayo Pak. Kemudian apa selanjutnya dari hikmah dari solat ini? Karena solat itu ngebina dilatih berjamaah. Sanak-sanak TPA ke rajin sembahyang, jelmani sanak dia bersih. Ibu boleh urip neram iki paling bagi neram api. Rizqan halalan thayyiban wasi'an. Ngilu rezeki halal thayyib sebagus wasi'a selamun. Auladan solihah, sanak saya soleh. Ya. Ini si doa neram kita kira Tuhan di umur atas umur 60-70 tahun, Pak, Bu. Yang di atas 65 tahun dan lagi berdoa panjang umur. Kita ndak boleh berdoa ngilu mati. Ngilu ampun gawa mah. Aduh 65 tahun ngilu juga panjang umur ke depan lagi. Allahumma rabbana tawil umurana fiha wa umur tamam 70 tahun. Agar depan lagi dengan panjang. Dinapoknya Tuhan kan ajak 70 sampai dinapok di 40 tahun boleh perhitung. Aduh nuyuk lain kok tamong lain kok tuyuk dan meri kok induk tamong lain mati boleh. Maka istighfar kamu. Lamun-lamun membaca istighfar. Ingat dosa-dosa kita yang lalu. Jangan cuma beristighfar. Istighfar astagfirullah, kita mau ingat, mau teringat kepada dosa, minum ampun kepada Allah. Sedangkan di dalam sholat itu kandungannya doa. Paham, Pak? Jangan berdoa sesudah sholat. Sayuk berdoa sesudah sholat senok. Mau ada manfaat Ustaz doa sesudah sholat. Lain mau manfaat, tetap ada manfaat. Kidang adu sayu berdoa di kapan? Semenjak dalam sholat senok adu berdoa. Lagi dalam sholat orang adu baca doa. Kidang mani mengapi, neramnya yang ngeruai-ruai kenika tanpa neramnya berusaha untuk menyempurnakan sholat. Lihat bacaan sholat kita dari awal doa iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki dan ibadahku, wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku lillahi rabbil alamin. Demu ya Allah. Setiap awal sembahyang maka penuh kesaksian yang Allah berikan. Sembahyangku, ibadahku, huriku, matiku demi niku ya Allah. Ngaku di hadapan Allah juga kena. Tikilu hiyoran masjid keseluruhan amu wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ayo pengajian Isra Mi'raj dalam ngaji nama ilmu surah amu wa mahyaya wa mamati. Bagaimana dengan ibadah dalam dengan Fatihah kita ibu? 3 tahun dalam sembahyang, 30 tahun baru mulai sembahyang, aduh 40 tahun dalam sholat, sama sekali dalam mawek nehan dalam penasaran dengan apa makna yang terkandung dalam Fatihah. Api nihan makna Fatihah ni? Bang cutik-cutik Fatihah, cutik-cutik Fatihah. Api nihan makna yang penting intak. Itu Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, menyebut nama Allah. Ini cutik ya Pak Adu ada ganti bungkar tafsir Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Rabbil alamin, penguasa segala alam. Ayo saya potong menjurus menjadi ayat selanjutnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu kami menyembah wa iyyaka nasta'in, dan kepadamu kami minta. Menyembah dulu baru minta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kadungi luapi keti hambaku. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, berikan aku jalan yang lurus ya Allah. Ya apa jalan yang lurus? Usahaku kini mudahkan, anakku solehkan, istriku solehahkan, keluargaku jaga. Ihdinas siratal mustaqim, lalis kon. Nya usahanya bah lalis kon ya Allah. Ini apa sedikit lo? Siratal ladzina an'amta alaihim, seperti jalan orang, seperti yang telah kau berikan kepada orang-orang yang kau beri nikmat. Siapa? Para nabimu. Siapa lagi? Para rasulmu. Ghairil maghdubi alaihim, dan kini-kini sekam nyerang laya ya Allah, seperti orang-orang yang ghadab, yang kau benci, waladhdallin, dan orang-orang yang tersesat. Injuk siapa? Injuk Fir'aun, injuk Qarun, serakah dunia sehingga lupa ibadah. Injuk Bal'am Ba'ur, macam-macam contoh orang-orang yang dibenci dan disesatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Belum kita duduk di antara dua sudut, Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wadini wa'afini. Itu doa. Dan selamanya kan mau disertai dengan hati, Rabbil firli, ya Allah ampuni aku ya Allah. Rabbil firli warhamni, kahut ko sekali ya Allah, sayangi aku. Wajburni, cukupkan segala kebutuhanku. Warfa'ni, angkat derajatku ya Allah. Warzuqni, beri aku rizki ya Allah. Wahdini, beri aku petunjuk. Dan sampai keliru nyanyi wahdini. Wa'afini, afiatkan aku, sehatkan nyanyi. Wa'fu anni, dan maafkan segala kesalahanku. Di dalam sholat kita sudah berdoa kepada setelah sholat setelah dalam sholat sampai berdoa lagi ibu, perhatikan buku ya Pak ya, model ni nak bagi nama je jama taruh jama bupati. Nah, bupati kagak sekarang aja dia lagi nama. Bahkan ya orang yang masih sholat itu kan lagi berdialog dengan Allah, lagi ngincik sama Allah ya. Tatkala manusia itu membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah Ta'ala menjawab, hambaku sedang memuji aku. Jadi dalam setiap bacaan ini Allah Ta'ala menjawab. Nantilah kata walau dalam penyumbang ya. Jadi cuma undangnya luar dan di sana ketika menjerah. Ibu bapak dengar kamu ya. Dalam setiap bacaan Allah Ta'ala menjawab. Ini lagi dialog ini cik. Model orang ni cik jema bupati lepak agak aja bupati. Nah jodoh kini sadar saya. Jadi apa? Atau mana lagi bupati? Ah ini cik lagi sehadapan di kursi. Ah, kira setelah selesai Selesai sholat ibarat ni bu. Aduh, ada bupati. Aduh, kena do kinuanmu. Salam 3 biji seno. Oh, bupati. Nah, aduh kena kena. Ya, aduh ditutup pertemuan sampai cawan. Nah, wek bupati saya lagi. Itu ibarat doa sesudah sholat. Maka bela kau dalam sholat. Waktu sujud pernah boleh kita mau ngasih pakai bahasa selain bahasa Arab atau di dalam hati. Dalam sujud kedua minta ya Allah. Maka akan lihat jelma di wajah sujud sakali. Tantang neram ini lagi sholat ini lagi berdialog dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada saat menolak, neram lagi ngobrol sama Allah, lagi berdialog. Saat itulah kita minta. Kita kira assalamualaikum, assalamualaikum, belum lepas dialog. Ya, minta di situ dalam sujud. Ya Allah, ada dalam hati, solehkan anak-anakku. Kidangku Pak, ini bu, kiaga anak soleh itu tidak cukup dengan doa, harus sesuai dengan syariat. Anak warga anak soleh sekolah ini Pak. Ini maaf ibu, bapak, lain nak sekian dua anti sekolah umum lain. Silahkan agak di SD, kena SMP, agak SMK, agak SMA. Silahkan dipaya kok. Jadi polisi, jadi tentara, jadi api ya kok silahkan. Tetapi harus untuk dasar agama. Lupa bu, sesuai kon. Ki anak di pondok pesantren wajar ngilu anak soleh. Tidak sana di SMK ngilu anak soleh wek jurusan SMK di jurusan anak soleh wek. Jurusan ini mesin, elektronik, itu STM, ya. Jadi mana cok ki anaknya sekolah SMK gak jadi anak soleh? Dacok kidang dang di SMK senogawo luar aja SMK karena batok di pondok. Ya luhur ku pondok pagi ku SMA baru berdoa kepada Allah, ya Allah jadikan anak-anak yang soleh. Sudah mengabdi kepada Allah apa belum? Apakah didikan di rumah sudah menjurus menjadi anak yang soleh apa tidak? Apakah contoh kita sebagai orang tua mencontohkan anak yang mencontoh menjadikan anak yang soleh atau tidak? Kini kami lamban dilihat dan mak sembahyang, kini kami lamban dilihat dan mak puasa, agar pacaran dan kami berdoa kepada Allah menjadi anak saya lihat tingkah laku nekam sehari-hari untuk menjadi anak soleh. Nyani lamban mawat tulihan sedia korang sembahyang, kita kan ngebagi ruangan di ruang tamu, ruang keluarga, ruang TV, makin dak ruang sholat. Ya dok. Ah, Ustaz, yang bilang maha pusat ini lapan di ruang sholat. Mengapi bandingnya keluarga pulang masjid? Silahkan ki pulang roh makan tanan di sembahyang. Ya aku Ustaz aja pulang masjid, tapi gua yang mau eh. Masuk dia menilapan sekarang ke Solo. Hati-hati tanya. Pulang masjid ya. Ayo kau minat muang singgah ke numpang semayang mak aku ngedok. Sebenarnya banyak ya. Dan di pihak kau sebab kecak. Berikan kaknya nilampan di sana di ruang sholat musola. Lupa aku. Ini tanda di dalam masyarakat sangat ngangon dengan ibadah kepada Allah. Aduh anak-anak, iya anak-anak. Mereka itu 10-20 tahun yang akan datang sanak-sanak kembali akan mengganti ke dulu manik di teman. Saya akan jadi perhatian kan. Akan jadi imam masjid salah satu dari mereka itu. Akan pacaran kita dengan diri kita tanon. Tugas kita si Tuhan kita no hanya mempersiapkan generasi penerus kita. Oh, agak mati mati. Agak. Temuan agak. Lupa? Maka mati semua sawai dengi sebu. Dengi sebu yo. Pak dengi sebu dai nak ami wakas menilai nak baik kau. Dekat-dekat mati yo di dihiwangi anak kajong, lain kita dengan hiwangi negara. Percaya ketiba meninggal legam anak legam miwang, kajong legam miwang, rumpun legam miwang, lain kita hiwangi legam, kehiwangi nasib itinya. Bapak-bapak saya ingin mati anak ni miwang lagi hiwangi kecil, kehiwangi nasib ni mang ni rumah nampak lagi. Ya Allah bang, kalau mati ya aku tamat SMP agak gempa karena lagi sekolah aku. Ya Allah bang, siapa akan beli data aku lagi agak main daring PL ambil game. Ya Allah bang, siapa akan uruskan kredit di motor miwang maning kemenuh lain kini miwang yang bak ni. Ya Allah bak guna mendosa, ampunilah dia. Tidak ibu lagi meninggal ibu-ibu agak kecil miwang lain kini miwang kecil miwang nasib saja agak kepada kannya aku agak masalah ada tanah harus senang senang juga manusia nanti 4 bulan punya menyewek bicara bu dari bu kawai kini selau-lau no mas kini siku balak-balak no kini meninggal dunia akan ini siapa? Ini siapa? Dah enak jadi anak tak udah payah akan menanak ini saya baru atau saya baru ada apa ni cuba kalau kau jadi kawan sini kalau ini siapa ada ni ngak hukum bayar tak aja wek cincin emas ada kalau pecah jawaban jadi siapa bang ini ngak hukum bayar oh ibu beros ketika saya pakai KAP kondangan seno saya mengkahuti kan ketika seno air kagak ada anak ketika dipakai bapak ni modal di masih baru. Kenapa ni bapak-bapak? Payah-payah, capek-capek di dunia sini. Macam pandai seorang ibu di rumah, istri kita. Payah banting tulang maka. Nyakun sekian dua pernah melihat tukang es. Panas terik matahari. Buka gang di tengah lapangan menjaga dagang es. Tidak ada hatiku. Maka inggom dengan anak dia makin pandai dia tukang es ni tetap sampai lambat kena bongkong kena kuliah maka cuti ni maka baru susah sesuatu pak negam saya bayar kredit ni motor negam nyali ni lambat negam membeli tan bekara hati-hati. Imawai dalam kata teman-teman ngurus ini agak dibudi dengan dunia akhirat. Apalagi seorang ayah, seorang bapak, dunia dalam membutuhkan keluarga kita duit, duit kajong dikini duit, istri abi, anak dikini duit. Di akhirat nanti dengan tanggung jawab dosanya kajong seorang ayah jadi pimpinan rumah tangga. Kadang jadi agak kalah dengan Allah dalam wanita makasih jadi Pak Tauhid akan hanya upaya jadi tak kelenteng. Waktu meninggal dunia nerang dia tak kon anak kajong nerang bini kuburan kumpu ngantak kau ni, kenalan ngantak kau ni, adik ngantak kau ni, sampai dalam kubur mulangnya, sampai dalam kubur Allah Ta'ala cawa ketika mana? Hei hambaku, ikutan orang mati, bukan menenggalan di kubur. Saya ngantak kau ni kudu mulang, anak mengulang, kajong mengulang. Adikmu mulang uni nadu mulang selama hidupmu lamun dosa dibuai ke zaman lamun ditangkang perintah tu boleh di jelma-jelma sing atak pada ibu. Ibu pira kali mak sembahyang mani anak agak miwang. Aduh mak wudu agak sembahyang aduh dibambai sanak miwang. Ya tiba bai sanak miwang miyong kesuruhan aku wudu mak tilaju luhong pira kali sejujurnya. Sekawasan mak luhong mani tetangga nayuh ayo penyucoran lupa luhong pira kali sejujurnya. Api ni Tuhan dipa nak kutano. Setumbai kau wani meninggalkan sembahyang mani ngungai kau anakmu antak ipa ke penolongnya anak kutano dipa. Tumbai kita mak luhong mani daan ayo tano dipa ya antak ipa ya kau akan nolong dia. Bapak kau ngomongnya. Bawa ke tumbai ngagur nama ni. Walak. Penyanak mau kebayangan di mana? Maka zaman tanoni jangan diracuni dengan anak berpangkat sekeren di lain anak berpangkat. Oh, anakku polisi, anakku PNS, anakku dokter, anakku segala macam. Percuma tanoni sekeren, oh dia anakku sekeren tanoni ngedok anak sesanggup menjadi imam tentang mereka meninggal dunia. Anakku polisi dan cok tu jadi imam sembahyang itu sembahyang di hutan tu. Anakku PNS iyo gaji ni pira 5 juta kini ku mati pandai nalkin ku ni ku mau. Pilih dia anak dalam bintan. Alangkah bahagianya orang tua ki ngedok anak. Telu anak ni, saya nyambut di kuburan anak ni. Saya Tuhan di masjid tu nak jadi imam solat. Sesudah dikuburkan, saya batanggalah ngedoa kau ni. Aduh amat, kelamonan anak dalam ini. Ya bapak ni meninggal dunia, ulun manjau, ulun kirim fatihah, ulun ngedoa kau ni di panak ni. Menjong di tuku, menahulun mulang, mari ngekos kon pinggan pinak muari jamungan. Iya. Siapa sebetulnya kita yang tanggung jawab? Tidak ada sehusuk doa seorang anak kepada orang tua. Kidang sekukayun saya ingin menyembahyang ke bapakku saya, ustaz sekam. Iyalah, walaupun ustaz sehebat apapun ustaz, tidak ada sehusuk dan seserius anak kandungnya mendoakan orang tuanya. Iya. Aduh mendoa anak saya dah cukup menyembahyang ke bapak aduh mati mama. Aduh ustaz sayuk cawa ni, cuba je tu baik. Tentu ku pondok kon. Nyanyi lumut ke saya kalau sebalik lagi maksud meninggal. Aja ustaz mana cuma nyanyi lumut. Nabi pabriknya dulu. Ini mau pabrik baru. Mohon maaf dulu Pak. Gitu. Dia tidak bangga. Ada anak haji, ada anak kecil. Mesti tiga cuma tak meninggal dunia. 1001 saya jadi imam bawa anak kandungnya. Perhatikan jelma-jelma yang meninggal dunia. 1001 saya nyambuk di kubur ni anak ni teluh bakasnya. 1001 mune waktu yang tiga menuju selanjutnya saya jadi khalifah doa ni adalah anak. Bila kan meninggal ulun saya doa dan anak. Faham? Nah, inilah kebuayan kamu ke masjid. Ini gagal belajar kan ni selesai mana. Lalu di Isra lupa mana makhluk manfaat. Di sini hafal-hafal pun cakap bilangnya 3 2 50 senang-senang tu. Bukan tidak boleh, tetapi harus ada manfaat. Ayo, pondok sanak, didik sanak di pondok. Mahal kan Ustaz? Udah anakku tak ikhlas senang tanah, kau di pondok ada. Subhanallah. Ki umpamanya kelas 6 SD gawo, ulun Tuhan yang ada cuk ngilung kau ni, apa kita balak gak senang? Ki balak kerja gawan ramai cuk ngato ni, apa kita balak gak senang? Indo kita Ustaz maaf kalau urayu-urayu. Ya Rabbi. Yang masalah umur 12 tahun, 10 tahun dulu Tuhan yang dukana. Nah, namat Tuhan ini karena kesirian jemaah anak. Maka lamun dan ulun Tuhan dijago anak maaga ajak negara. Baik Tuhan bakas Tuhan. Kesian yang mengapi lain pihak tianok. Lain hak ulun jelma Tuhan sen hak gering upaya lain. Kintu ki banyak anak kesirian. Agar didukupi kesirian, agar ngayun kesirian, agar nyini nenggadan mak bangi menjong sombong pengasah di kelima anak apa sedang ninguis pun sampu. Makanya namun tan ulun Tuhan pilih menyendiri. Ustaz pada jasa apa? Ya aku disuruh pe. Apa aja yang harus kamu? Bapak itu saya. Bukan dengan acak negara di lamban. Jaga urusan pada anak dia bupati batin. Apa ini? Kinya negara hilang kayu mau bagi. Minyak tengah bingi dan ngopi yang ngopi. Kita kebanyakan anak. Minyak tengah bingi, ngelitis kesiri kan yang aku bingung. Kita kanan mari seduh kok ngopi kita sebalak kau. Yang mengirimkan aku ino. Kung berlaku salah, mengirimnya aku akan ngaji inom lumon. Agar mengan-mengan, ketua tengah binginya mengan. Itu Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan. Jadi maksud sekian dua, ayo. Ya, itu baik payulah, tumbai ke pondok ini mawai. Ai, pondok nak jadi api Ustaz, jadi pegawai masjid tumbai. Tanonya api. Buat peluang besar tanonya. Syarat jadi polisi tanonyi bintara salah satu bintara rupiah ngadewe menyewe bak di sana wali santriku sini pondok dewe anaknya polisi. Syarat jadi polisi pertama adalah minimal hafal Quran 7 juz. Dihafal Quran 7 juz, diterima dan dites, periksa fisik, cukup masuk tanpa duit. Api lagi hafal 30 juz. Ani siapa sih jak pondok di angkah jadi pegawai masjid? Tapi lagi pegawai masjid tano, alhamdulillah pondok gaji. Padahal dihapuni. Wah kata jumatan kau masih gaji. Maka dia ubah kawah kejumatan tak pegawai masjid aku. Tapi tidak pegawai Jumatan. Aduh tiga-tiga hiasan mawar, segala macam mawar. Baru aku mau yang ada si ketinggalan zaman tanah ibu. Begitu berapa banyak anak-anak santri si berhasil. Yang Jawa Timur saya juara nyanyi robot di tahun 2020 saya di Jepang tingkat SMP santri yang Jawa Timur. Pandai menjadi bom santri. Pandai Ashari, pandai Dr. Ashari. Pandai nyanyi bom Dr. Ashari ini santri. Kita nggak titik, oh sama aku benoan. Maksud saya santri di kompong untuk di sana. Kinang tiang salah guna. Akhirnya Dr. Ashari ditimbang polisi, ditimbang pemerintah, hukum mati. Ya Dr. Ashari mati, anaknya Dr. Ashari bebayunyin mau hak main bom, tidak lebih bahaya lagi jak bom. Pandai gitu ya anaknya Dr. Ashari. Pandai mau? Agak bukan pandai. Ayu Ashari, Rahma Ashari, siapa lagi? Sarah Asharina. Tian dia mak main bom, sumang bom ni sedi main kau tengah. Lebih bahaya jak bom ni bapak. Ternyata ni lebih bahaya jak bom sisi bapak. Dia dah kedua Ustaz Dr. Ashari, Ustaz dia anak ni Dr. Ashari lain, mana payah aku. Dan mana oh dekat kelagok tu. Ketinggalan anak ni Dr. Ashari dah lain. Bapak ibu hadirin yang ibu, lepak pikiran ibu, agak ada oleh. Bu, dah mulang kana lepas ceramah, ujak nemu. Hebat bang, oi hebat ni han. Lepas hebat ni pokok ni dalam terus. Mantap penceramah sini, mengapi, kedah, ai. Mulia mulia kata kiyohnya kau kaya ceramah. Api bang boleh ceramah yo eno. Jadi api boleh ceramah, agak tekiyoh seno pula. Kia kanya pasal lucu dah mau ceramah dah punya ustaz. Kia kanya pasal lucu, oh pelawak. Faham bu? Nah, kita perlu diseliki sedikit-sedikit supaya ibu-ibu, bapak-bapak dan kedua. Bangkit ngicik aja, jam berapa? Saya ni kira lapas kalau jamnya. Ya 15 sampai 8 aja jam berapa? Itu tak sampai ke bawah, gampang undang luar. Pada pak ku kejung ko je. Mau kena dah nak lem pada tiga dalam blog. Aku pun tambah sama nak lem ni upload ni. Kira kita kuntin lem dia. Ini mahal bapak. Ya aku ni memain lagi serius lain. Wah, ustaz ni mata duitan senang. Oh, di mata duitan. Mari sekian juga main sampai 3 di pandasi ni. Di pondok sampai 3 di. Indonesia kali ini sumpah ini jadi untuk masjid guru di pondok sekarang kita punya dia punya di sana jadi sekolah pada aku ada tangan. Bapak ibu hadirin yang dimuliakan Allah, lain nak sekian dua kurang tiram, lain nak sekian dua lagi aduh kesol lain tapi karena ayah cak santo ya bu ya pak ayah apa cara mengambil ya kita cuba kisah membuat dana di pegawai masjid, tapi kini nak menunggu Isra Mi'raj, tapi kini nak nunggu Maulid Nabi, ini sebulan sekali terjadi kan menghabis terus. Pengen Nabi gelar Ustaz, macam bulanan. Kita maaf ni Ustaz mau ni kurang mahal dia kan, mau cari adik kasi kamu makan kan. Saya maaf pakai nyatar mobil, saya cukup dapat cukup gaun kan. Kalau payah aku ibu dah kira sungai yo. Karena gawat Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan saya dibahas dalam minggu sini bermanfaatnya mana Allah. Semakin membaca doa sekian waktu rumah lama-lama kita bawa si kesalahan di rumah yang membicarakan apa adanya dan tidak ada lain niat saya kecuali supaya kita di ayo meramji mahlau kebohongan, sadar kebohongan sehingga pokok dalam sini jadi baldatun thayyibatun warahun ghafur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا يا الله يسر لنا جميع أمورنا في الدين والدنيا والآخرة. Ya Allah ya Rabb, ampuni segala dosa-dosa kami ya Allah. Ampuni dosa pasangan kami ya Allah. Ampuni dosa anak-anak kami. Ampuni dosa ibu bapak kami. Ampuni dosa datuk andung kami. Ampuni dosa guru-guru kami. Dan ampuni dosa ya Allah ahli pekon kami, ahli minak waris kampung ini ya Allah. Allah ya Allah, kami mengakui bahwa kami sering lalai akan perintah-Mu ya Allah. Namun ya Allah, semuanya itu bukanlah kami bermaksud menentang Engkau ya Allah. Kelalaian ibadah kami ya Rabb bukan kami tidak percaya dengan janji-Mu. Namun semua itu ya Rabb karena lemahnya iman kami, karenanya bodohnya pengetahuan kami. Maka dari itu ya Rabb, andai kami tidak Kau sayangi, andaikan kami tidak Kau bantu dengan kasih sayang-Mu, kami akan menjadi hamba yang celaka, hamba yang rugi ya Rabb. Allah ya Rabb, jadikan anak keturunan kami anak-anak yang soleh soleha. Mudahkanlah pendidikan mereka ya Rabb. Jadikanlah anak keturunan kami anak-anak yang bisa membanggakan kami, mengangkat derajat kami di sisi-Mu ya Rabb. Ya Allah ya Rabb, jauhkan dari kami anak-anak yang akan menjerumuskan kami ke neraka-Mu. Jauhkan dari kami anak-anak yang menghinakan kami di dunia maupun di sisi-Mu ya Rabb. Allah ya Rabb, kami hamba-Mu yang lemah, kami hamba-Mu yang bodoh, hanya bisa berharap kepada-Mu ya Rabb. Irhamna ya arhamar rahimin. Sayangi kami ya Allah, sayangi kami ya Allah, sayangi kami ya Rabbal alamin. Allahumma ij'alna hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'alna mauta rahatan lana fi kulli syarrin. Allah ya Rabb, ya Rabbal alamin, ya arhamar rahimin, jadikanlah hidup kami saat ini ya Allah menjadi suatu kesempatan untuk menambah amal kebaikan kami. Jadikan hidup kami pada saat ini ya Allah untuk mengurangi dosa-dosa kami. Waj'alna mauta rahatan lana fi kulli syarrin. Dan andai suatu saat nanti ya Allah kami meninggal dunia, pada saat kematian kami menjemput ya Allah, jadikanlah semua itu pemutus seluruh dosa-dosa kami, menjadi akhir kemaksiatan kami, dan menjadi penutup kedurhakaan kami kepadamu ya Rabb. Jangan sampai kami meninggal dunia tapi tetap menuai dosa, karena kami meninggalkan contoh kemaksiatan pada sesama kami sendiri ya. Allahumma rabbana innaka antas sami'ul alim. Engkau maha mendengar dan maha mengetahui ya Rabb. Dan Engkau pun telah berjanji ya Rabb di dalam Al-Qur'anmu, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian wahai hambaku, maka aku akan mengijabah. Dan pada saat ini kami pun berharap, berdoa kepadamu agar doa kami Kau ijabah, Kau kabulkan. Allahumma rabbana innaka antas samiul alim, innaka antar rahmanur rahim, ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika ya arhamar rahimin. Rabbana atina Adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian yang mau ini. Sekali lagi yang ilmu maaf itu bawa salah-salah jawab dalam semahapan salilaan saduaan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.